Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo chik ne ruodhi kod jolupgi kod jotend gwenge mamoko mondo ji olwenj kedo gi kuong' moko podhi kod yedhe mamero ji e alwora mar masawa mar Kenya. Gachagua bende kone tend counties mondo mi oket chike motegno e wi ohala mag kuong' kod kaka chiwo lesen mag bache. Gachagua loso Murang'a kumomedo wacho ni midhiero mar kong'o kelo gigo mathoth e kind oganda masawa mar Kenya. Bende loso wi bero sectors mamoko mabiro neno ni jopiny ok odonjore kuong' kod yedhe mamero ji. County Assembly members aku na negotogoria Dwaya as the regional whip. I was given kazi tunataka nyinyi machief mtusaidie ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Murang'a, we shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi mumeenda kwa siasa. Sasa murudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Bar and restaurant tupeane moja kwa town. Hii ingine tufunge wafungue saa 11 mpaka saa 5. Mimi ningetaka niseme tafadhali county commissioner na watu yako na polisi nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi. Tuokoe hao watoto. Tafadhali namuomba.